...i balli... ...ma non è il caso che tu vada via a riuscire... ...no, no... ...no... ...sono conosco che i nostri balli è finti... ...noi li abbiamo verniciati... ...i balli presi nemmeno a essere... ...i balli presi nemmeno a essere... ...quella è la Ghironda, la vedi? ...quella che gira... ...eh, il suo nome... ...ah, la... ...lo strumento invece è stato più il ballo, non il ballo... ...quella è la Ghironda... ...che spiego... ...ma cos'è che avevi dato? ...ce lo spiego... ...sì... ...ah... ... enhance... ...che il Mane...